Diwrnod 3. Ffynnon. Taith diwrnod 3. Heddiw, da chi'n mynd I ffynnon. Heddiw rydych chi'n ymweld â ffynnon. Treulir diwrnod 3 ym mharc Taith Dyffryn Maes Glas ar gyrion ffynnon. Mae 2 leoliad I chi ymweld â nhw. Ffynnon Gwen Frewi ac Abatsi Dinas Baseng. Maes parcio CH8 7GH. Y lle gorau I barcio yw'r maes parcio am ddim oddi ar yr A548. CH8 7GH. Byddwch chi mewn parc gwledig am y rhan fwyaf o'r dydd, felly bydd angen esgidiau priodol arnoch chi. Parc Taith Dyffryn Maes Glas. Cerddwch I fyny o'r maes parcio I fynedfa'r parc Taith, a throwch i'r dde wrth gyffordd y llwybrau. Wrth y ganolfan ymwelwyr ychydig y tu hwnt I Abatsi Dinas Baseng, mae arddangosfa am ffordd Pererinion Gogledd Cymru. Llinell amser y dyffryn. Dewch o hyd I rywle I eistedd ac edrychwch ar linell amser y dyffryn. Yr hen rheilffordd. Cerddwch yn ôl tuag at y gyffordd a cherdded I fyny ar yr hen reilffordd I ffynnon Gwen Frewi. Mae hon yn daith gerdded tua milltir I fyny'r all ar lwybr tarmac. Ewch at ffynnon Santes Gwen Frewi. Ger pen y bryn, dilynwch yr arwyddbost oddi ar y rheilffordd ac ewch tuag at y ffordd gan droi i'r chwith pan gyrhaeddwch chi a pharhau I fyny'r bryn I gyrraedd y ffynnon. Ffynnon Santes Gwen Frewi. Wrth y ffynnon mae amgueddfa fach I ymweld â hi. Bydd angen I chi dalu I fynd I mewn i'r safle sy'n cael ei reoli gan yr Eglwys Gatholig ar ran cadw. Mae gwarcheidwaid y safle yn gofyn am barch at arwyddocâd crefyddol y safle. Felly gwiriwch gyda nhw am ddefnyddio dyfeisiau electronig yma. Amser cinio. Canol y dref. Rydych chi bron ar ben y bryn. Gallwch barhau I fyny I ganol ffynnon ei hun os bydd angen I chi ddod o hyd I rywle I gael bwyd I ginio. Yn ôl I barc Taith Dyffryn Maes Glas. Ewch I lawr y bryn yn ôl i'r parc Taith. Yn lle dilyn yr hen drac reilffordd yn ôl I lawr yr allt, rydych chi'n aros yn agos at yr afon, a byddwch chi'n ei chroesi sawl gwaith. Dilynwch y map i'ch helpu chi. Yn gyffredinol, rydych chi'n mynd I lawr y bryn, yn ôl tuag at eich car. Ar eich ffordd fe welwch Melin Maes Glas. Melin y ddôl. Y felin gotwm isaf. Melin wifrau'r Abatsi. Abatsi Dinas Baseng. Pan gyrhaeddwch yn ôl ar waelod y bryn, mae'r ganolfan dref Taith. Efallai y byddwch chi isio dod yn ôl ac ymweld â hi ar ddiwrnod arall.
tŷ dinas Basing a'r Abatty yn agos iawn at ei gilydd. Nesaf, mae angen i chi fynd i mewn i safle'r Abatty. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ewch yn ôl tuag at y maes parcio lle wnaethoch chi gychwyn eich diwrnod. Ar ôl eich diwrnod mae yna weithgaredd mwy agored i chi wneud. Mae'r gweithgaredd hwn yn gofyn i chi ddefnyddio'r hyn rydych wedi ei ddysgu yn ystod y dydd, a gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.